Phaibaide. Thansani khorang yachakdi. Ma khlainai. Hai khe choba cholide. 125th Amendment Bill dati pass ma khlainai. Hai khe choba cholide. DC. Boroni simi chengkha, tamoni uddesho ni twi chengmani omo? Omo tini Poddobil school math ni simi omo rally chengkha. Chini Tipra Mothani kaisa siddhanto wngkha. Sal kisa sikang bubagra saklaikha. Sara Tripura o tini salo, mane tini 14 tarik ni o joto block o no chwng tinta demand no twi chwng deputation rinai. Aboni bisingo tongo, puila no dakti dakti khaiwi VC election no ma khlainai. Hwnkhe tei kaisa hwnkha khe nini immediately 125 Amendment Bill no abo parliament o tisawi implement ma khlainai. Tei kaisa hwnkha khe Tiprasa Accord je wngmani Delhi o, obono immediately implement khlainani bagwi. Tini oro onek question khlai mano, tini phungo bo koyekjon media ano question khaikha je block o memorandum riwi Tiprasa Accord implement da wngno bai hinwi. Kok wngkha, chwng oro block o rima bai abo implement kok ya. Chwng sao joto level, chini kami amchaini joto Tiprasarokni khorang o block ni madhyome khai abo kuchuk beremo rohornani bagwino chwng oro memorandum rio. Oro block o de chwng memorandum rima bai Tiprasa Accord abo implement wngya, VC election wngya, tarpore hwnkhe khai nini 125 amendment wngya. Tobe sara Tripura ni je memorandum submit khaimani omo kuchuk beremo thanai, o block ni hoite DM, DM ni hoite Chief Minister, Chief Minister hoite Delhi o thanai, oboni bagwi. Kai tini je sara Tripura chini o je agitation chengkha, mo thakya wino tongnai. Chwng omoni pore district level o bo chini kaisa chwng deputation kotorma khlainai DM office o. Eka aboni bagwi chwng omoni pore no chwng tiyar wngnai. Khe bwskango chini VC election wngnani khub sombhabona tongo. Khe o VC election no bo chwng jahate khaiwi protekta jagao no chini Tipra Motha chwng jahate khaiwi aro participate khai manani obono bo chwng chaitoknai. Aboni bagwino chwng chini andolon sal kisa swkang watwi pamtwini bagwi chwng chengwi maya, khe tabuk watwi pamtwi thaka ebong chwng tini chengnani suru khlaikha ebong mo thakya wino tongnai chini.